Witajte serdeczno, mileczni słuchańcowie. Biedno so gadało i gada so, że Gdyńsk to historyczne stolica Kasiep. Ja chcę wam dziś przeczytać powieśćka ze zbirku, która nosi tytuł Gdyńsk baśniowe stolica Kasiep. Łebacimy posłuchamy dziś jednej z powieśćków, która na pewno już znajecie, ale dziś będzie ona pożynka innym badaniem. A tytuł tej powieści Niedoszłe królewe rybyków. Błedy każdy młody człowiek z kasiepskiego brzegu Bełty znał cię do powieśćka o tym, jak młerści ryby welowały so swoja królewą. Ta baro styry wypowiednie miała wywidnic, dla cie bańci, apartno do innych młerścich stworzeniów, są taci brzydci. Ciemu mają wykrzywiony paseczk i łecie bluz z jednej strony cała. Gwasno, dybny młeżanowie miele stara jakoś wadolmaciec co to dziwny felowanie symetrię w sztyłce tegłe urtu rybów. Ciej nie nalezle nieziudny dobry odpowiesce, wzale so wpłymać legendę. A że w bojkowym świecie wszystko je możliwe, wymyślele powieśćka o wielkim zjędzeniem rybów. Ubiegły czas miały so wybrać rządzacela albo rządzacelka, których rozkazów w sieci będą odtąd słychać. Wedle tej powieści każdy z rybów a rybków chce się pokazać jak najlepiej, bazając wysoki myl w podwładnej hierarchii hełetnych stworzeniów. Jedne tej wygładzywały so płetwie i łygunci, insi polirowały tangłewi farwę siepę, a jeszcze insi szeroko odmykały paseczki a sprawdzały, czy z ich ząbkami a języka je wszystko w porządku. Najwięcej czasu to pucowanie zajęło czystoty desnej bańce. Prawda, ryby te sortu były dość płaskie, ale pływały często inaczej jak dzisiaj, bo też w pionie i wtedy tej przebyciwały snözi żeglówce. Łyszczący a wysadzony łecie miały te ryby po łeba dwóch starnach sztyłtnych główci, co widzało przechydała w sposobny srąb. Siedci bańci miały szmaragdową farbę. Coś z tego wsiedcigłe, ciej welowony bez swojej sostry kandydatka na królewą była buśna, a zazdrzone bluz w swoja snöziota. Za swoje doma so webrała nie zarosły myle w mierzu, le kapitońską kajuta wielki zatopiony fregatę. Nalazła w jibenie kryształowi zdrzadło, wiacim cały ma głedzona masa przezyrowa, a zawoła swojej sposobności. Tak wej so stało i tedy, kiedy ryby zapowiedziały welowani na swojego panownika. Zazdrzona wsebańtka nawetka nie zmerkała, jak czas minął, a ciej płynęła na to wyźnej zędzeni, była zycher, że to prawie łenały stonie królewą rybów. Zrobiło i so ziel, ciej łeba cięła, że jej końc cały sprawę. To spóźnienie nie weszło jej na dobry. Zapytała pomuchla, kłegłe welowały na króla rybów i ucięła, że łez nim slic. Bo to prawie z niego je największy pożytek dla ludzi. Bełt mogły w sobie gadość i nawet najbiedniejszych ludzi ratują od głodu.
bańtka dosta tedy caci gusz, ziejaś straślawie wekrzewia pesk i z zezdrosce tak baro zacia przewracać wywalonym aslypiama, że to narys so nalazłe z jednej strony cała. Żłost zrobiła ją jeść bardziej plaskatą, a w myl szmaragdowi skórę na jej cele so pokazałe jakiś straszny abrzedci grecie. Łettuntka, ukorone bez samego stwórca ryba, może pływać bluz przegrójce, tak jak plaskocie. Ziewic so szczerzuje ma i ład strosiwać swoim brzedcim bez rzadka. Coś ta płewiostkam równak wespólny głezgarda, co kilka siebie mają za swoja stoleca. Przedwojnowi Gduńcionie gwas rzekle wiele. Bywej jeden z najbardziej tu popularnych datków, piąc fenigów, my na awersu prawie brysk bańtci. W jedno niepokorny Gduńcionie chcele błedej na ten urt przeprosać stareba za niezasłużone wedle nich płetkulną ja lechą sława. Kiedyś dzanka handlowani mu bańtką są megle błegacec grabiarć myrcznice z Fiszmarku nad Motławą. Gduńcionie jedle tych rybów, a tyś insich te zortu, jak chłedzwej pieskłewniców, baro wiele. Świeży piekle, letyś bardzo sumiele ulubiony te wandzony na złotą farba. Jednym z wielkich śmaćkarzów bańtków był tyś kupc Chrystian. Mieszkał on na uliczce Minodzi, jako cygnie so włekło im żurawia sprzedy kościoła świętego Jana. Nadzwek dziwny bałe włóśłoce kawle i płezwe. Ciedeska siebie, co bywele w nadmytłaczcim gardze, gdyle na nia nawet ka diabelska. A sami mieszkańcowie w swojej gotce zwele ja dejbelgazę. Może być, że sprawiły to same pijawnice. Przedewony ze stoiściów te dziwne istnoty szlachowały za młodym aźnijama i gwasno nie kłeźdym ośmakała. A może so to wzało stądka, że prawie przy tej uliczce wspomniony Chrystian miał swój niewielki krąg, w jakim przedewał mierści diabłe, a tyś rozmaity cada przewoziony do Gdyńska bez marynów. Szło tu kupić egzotyczne muśle, perłe, budelci płerumie zwożonym na fregatama, kłamersów, a narwalów, koralówce, a przede wszystkim zasesiony i wepchony ziegłewi na marybę. Dla tych wszystcigłe czymś czysto apartnym i ciejby nie na swoim placu bałe kasiepści diabelści skrzepce, co stojały w nurce. Przebyciwałe niblu z demona, letyś powiedałe o tym, jaci w jedno znaczenie miata krojna w codniowym ziacym Gduńska. Przeklepaniem nogą tych skrzepiców łezemia kasiepści instrument wedewał piekielny zwanci. Drzewiany purtk miał tyś dość długą broda, jako pochydała prosto z wyprawionej głowy starego kozylca. Łez sama, co w jedno przechodzele do tego krumiku, byli żeglarze i młody szyprowie rabackich kutrów z nadmorskich sedliszczów. Nie ciekawiły ich w całym tym mylu zebruny, ani wieldzie pycore ze skeletu wielgorebe, ani ząby i płetwie rekinów, ani nawet kawałowiony z gruntu morza rapiery morskich rabuśników. Przenosili ze sobą wieldzie groźle jantaru, jaci Chrystian baro rytmienił na wysosiony, a nadmuchony pankaty morści diabłe. Do chrzeptu każdego z tych stworzeniów handlarz
Przedstwierdziwał werwony na łeciach tego, co kupiwał, włos skłezli brodę wstawiony w gęba purtka. Ti, co kupiala młerści diebłe, belno wiedziele, że ta ryba zawiesiona pod płesową ich rybacci chacie, będzie im odtąd wskazywała bez niżudny zmyłci, skądka drogiego dnia będzie wiał wiatr i cienieje muś łepasować na to, że może przyjść sztorm. Gdyście kupc dobrze znał gotka swoich kasiepścich klientów, a tyś rozmaity wierzenia, a rabat ci gusła. A że był człowieka, co baro lubił gadać, chętno powiedział znaną dobrze młerścimu ladowi płewiestka łewelowaniem króla rybów. Wszystko się zgadzało z tym, co juciele za dziecka, poza przydną bohaterką. W Mölbańci miewca Krumiku wstawił do swojej łepowiedni ryba z wolnątu młerściem diebła albo młerściem kura. No więcej tego ertu stworzeniu w sociedę słapało prawie w łekwelim Gduńska, łyłyscy Wisłę do Chewinci. Rybekom z ilścigłe półłestrowu tyś so to zdarzało. Równak był to dla nich wielki iwer. Bo wej, jak cąśkłe szło wapazglad ta ryba najezioną łestrym akłelcama, a pykłewatą płetwią z ich delikatnych jadrów. Młerści diebłe miały tej jak najgłębszą sława. Stworzony bez samego panownika pieków, bałem mu posłaśny aż do samego końca. To doch jedurne złaponych tu rybów, jako na przyk temu, co zagodziło ich głosu, rozmieje wydawać ze se zwąci. Do ceskuna do piesku na strumze dość dobrze rozmieje ważyć słowo purtk. Nawet kaposmierce służy swojemu panowi, ciej łebryce głowa do smroczny nordę, skądka posądnego dnia my wiec wiatr. A doch to prawie tam, bec ta wieczna tatcie zna nieco mniejszych młeców piekła. Dziękuję za uwagę.